Ещё вернули время, недовольны были. За. Полуфинал. Фёдор Болтуев, Баяр Баяндуев хоёр. 61 жиндэ. 61 жиндэ нүгөө талаһаань хүлеэжэ байна Эрдэм Боргосонов. Эрдэм Боргосонов полуфиналда Дамдин Цыренжаповые чисто технически үзэлэй түргөөр шүүжэ, финал гараад, энэ хоёрой илажа гараһанда хүлеэжэ байна. Представляет команду Республики Бурятия. Энэмнай баһал ехэл һонин, һонин барилдаан болохо. Фёдор Болтуев, Баяр Баяндуев. Город Улан-Удэ. За, баруун гарын баряад лэ хоёр гараараа Фёдорнай урагшаа ябаһан. Эндэ хоёр барилдаашан баһал бэе бэеэ һайн мэдэхэ хоёр. Хэн хэнииньшье майн зогсохогүй. Мүнөө хэниинь һайнаар. Аха. Фёдор сейчас центр баряад. Энэ сагаан гоё хибэс дээрэ барилдаан хаража байнабди. Тогда, Коля, я свободен. За. За, 1 минута барилдаа. Баярые зогсоношье, урагшаа яба, хүдэлэ гэжэ. 30 секунд үгүүлээ. Зогсо гэжэ. Танар Тужунжаргал, Монголия, и вышла в финальную часть соревнований. На ковёр приглашаются Кармачи Ильясан, Джгури Ву, Китай. Энэ хажуудамнай полуфинал, Тобшоноев, Упоев хоёр. 2-0 шүүгдэжэ ябаһан аад, Игорь Упоев хэды секунд үлөөд байхадань 2 балла абаа. Эндэмнай 15 секунд үлөө. Түрүүшын периоднай дүүрэхэнь. 1-0. Фёдор урда ябажа байна. За, мүнөө хоёрдохи периодто Федядэ 30 секунд үгөө. Хүдэлэ гэжэ. Бү зогсо гэжэ. Энэ хажуудамнай тоосолдоон боложо. Игорь Обхоевто 2 балл үгөөгүйт гэжэ, нэгэ үгөө гэжэ. Юра, давай начинай! Начинай давай бороться! На середину! За, 1-1, 1-1. За, минута 40 үлөө. 1-1, энэмнай юуншье бэшэ. Хэниинь мүнөө хүдэлнэб? Баярта үшөө нэгэ продолжение, 30 секунд үгөө. Хүдэлнэ гэжэ. Выходит в финал. Приглашаем участника полуфинала весовой категории. Минута үлөө. Александра Скиренко. Фёдор Балтуев. Али Баяр гү? 2-1 счёт. 2-1. 45 секунд үлөө. 20 секунд, 2-1. 20 секунд. Аха. Хоёр гараа ниилүүлээд барижа шадабал даа. 10 секунд. 10 секунд үлөө. Зургаа. Таба. Туршыш, туршыш. Нэгэ үгөөл даа. За, финал. Финал. Эрдэм Борогшонов, Фёдор Балтуев, 61 жэндэ гараба. На ковре победил Фёдор Балтуев и выходит в финал весовой категории до 61 килограмма. Приглашается